Penapake ngati dziko komanso nzika za dziko lino la Malawi tizikhalako serious ndi nkhani za chitukuko kuti kodi chitukuko chathu tikuchiyendetsa bwanji nanga chuma cha dziko lino timachiganizira bwanji. Ndikulankhula zimenezi chifukwa chakuti apa ndafuna ndikuonetseni ka clip kamene kakuonetsa a Bishop W Kachenje akudandaula kuti msewu wa Malawi Highways 1, M1, pakati pa Blantyre ndi Chikwawa suli bwino komanso kuti msewu umenewu anthu ambiri akhala akuudandaula makamaka kumpoto ku Chiweta kuti msewu kumeneko suli bwino. Section imeneyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa choti imapanga connect dziko la Malawi ndi dziko la Tanzania kumene kuli madoko ofunikira kwambiri monga doko la Dar es Salaam limene timagwiritsa ntchito ifeyo ngati Amalawi kuti katundu wambiri azitha kufika m'dziko muno. Nde msewu pena pake ndikumadabwa kuti kodi tapanga chani Amalawi kuti mpakana kuti ufike pa zigamba, ufike pa masanza pamene kuti msewu umenewu is a very vital artery ya transport kuno kwathu ku Malawi. Imapanga connect mzinda wa Mzuzu, mzinda wa Lilongwe, mzinda wa Blantyre komanso maboma ambirimbiri pakatipa kapena kuti ma financial centers or economic centers mu chingerezi. Ndiye tsono kuti kodi ngati msewu wofunikira kwambiri ngati M1 umene umapanga connect kumpoto, pakati komanso kumwera kwa dziko lino tidausiya kuti ukhale masanza, are we really serious about our economic development ngati dziko la Malawi? Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Koyamba se yamba. M1 tu iyi M1 ikamati boma ili palibe zimene zachita iwo M1 pano msewu umene wachokera ku Blantyre kumapita ku Chikwawa ku Nsanje M1 boma ili laphinja kwambiri Amalawi Chitukuko palibe zimene zapanga pano M1 pano tili pano msewu umene wapita ku Nsanje ndikamakuuzani a Malawi uku ku Nsanjeku tili ndi nduna ziwiri nduna ziwiri zimadusa apa komanso a president akhala kudusa apa a Chimwendo mwakhala mukudusa apa eh? Kuchikwawaku munangotiuza zitukuko palibe olo chitukuko chimodzi chachitika Apa a Malawi M1 kuchokera msewu umene wachoka ku Blantyre kumapita ku Nsanje u pamene anthu akudusa movutika muone pano tala ndi amene eh? Tikamakuuzani kuti palibe zimene mwapanga ndipo palibe munangolowera mboma kuwabera Amalawi eh? Munabwera kutisaukisa Apa M1 M1 muone tikamakuuzani Amalawi mwina tizikuuzani zimene zili kukakhala kuchikwawaku anangobwera kungopereka mayina eh? Misewu kungoipasa mayina eh? Said Sidiki Mia Highway Chakwamba Highway palibe chachitika muziona zimenezi ha? Ndine mtumiki wanu Bishop Kachenje amene ndizakuuzani muone magalimoto amene akuvutikira muone Eh? Muone onani Eh? Tamvani. Malawi amene Malawi wapita Malawi Malawi M1 uyu M1 eh chitukuko chimene mwapanga inu kuno ndi chani chimene mwapanga eh ine ndimakuuzani moona mtima ndizakuuzani zoona mtima moona mtima ndine Bishop Kachenje shalom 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 shalom.